Ilaq ad neḥṣu belli tamurt n Leqbayel akken ma tella, tuddar-nneɣ akken ma llant, yal anekcam ad d-yessiwḍen yettɛaraḍ ad d-yawi ddin-ines. Tura ad d-neddem imedyaten-nni n zgellin, mi ara d-nehder ɣef umnekcum-nni aɛrab asmi d-yewweḍ. Neẓra akk yewwi-d ddin n lislam. Llan wid i t-itebɛen, llan wid ur t-netbiɛ ara. Ayɣer? Axaṭer qbel ddin n lislam-agi n lqern wis sebɛa i yebda ikeččem-d, llan ddiyanat nniḍen. Tmurt-agi-nneɣ n Leqbayel, uqbel amnekcem aɛrab akked d ddin n lislam, llan ddiyanat nniḍen. Wa ameqqran urkelli d ddin-agi n Wudayen, llan wiyaḍ, mačči ḥala nutni. Syenna, mi ara d-neddem ddin-agi n Wudayen, il a traversé, yewweḍ-d, yufa-d imezdaɣ d Leqbayel, xas akken imir balak mačči d isem-agi i nesɛa n Leqbayel, llan imezdaɣ d lejdud-nneɣ. Donc, llan wid i t-irefden. Yella imir, yella diɣen ddin amasiḥi, llan wid i t-irefden. Asmi d-yewweḍ deg lqern wis sebɛa, akka i d-nniɣ d asawen, yewweḍ-d ddin n lislam, dinna diɣenni llan wid i t-irefden. Acu kan, llan wid mazal deg ddiyanat-nni iqdimen. Ad d-nuɣal ar tejmaɛt. Anwa ara tebɛen? Amek ara tt-frun? Wagi tura nufa-t-id uqbel ad d-yaweḍ ddin n lislam, yesɛa ddin-ines. Amek ara s-nexdem? Wagi itebɛen ddin n lislam diɣenni, netta d win akken i d-yufa yesɛa ddin nniḍen, amek ara s-nexdem? Ama d win n Wudayen, ama d amasiḥi. Tajmaɛt, ad teẓrem lɛeqqal-nni i d-nehder deg tazwara, d acu i d ddur-nsen, le rôle. Mi ara tennejmaɛ tejmaɛt, d ṣṣeḥ. Balak yiwen yeqqar-as kečč d ineslem diri-k, winna yettarra-yas keččini d ayahudi diri-k, lḥaṣun, neɣ d amasiḥi. Tajmaɛt, akked lɛeqqal, fran-tt. Ɣer même ar temɣarin, nettaf ar yemɣaren, mazal isefra deg tmedyazt taqdimt, taqsiṭ n Sidna Musa, anwa ur tt-nessin ara, refden-tt ula lexwan-nneɣ. Taqsiṭ n Sidna Musa, c'est Moïse. Moïse d Wudayen, d ddin n Wudayen, tessnem akk taqsiṭ fiḥel ma newwi-tt-id. Sidna Ɛisa, sɛan diɣenni timucuha ɣef Sidna Ɛisa. Yella ar ass-agi, lǧiha yennan, imir ad d-nini la Soummam, kra n tudrin, mazal sɛant imensi n Sidna Ɛisa ar ass-agi. Qqim-d akkenni, d lɛada, xeddmen-t. C'est pour dire les traces. Tura, mi d-yewweḍ diɣen lislam, neẓra akk, aql-aɣ deg waggur n Remḍan, kul ddin d acu d-yeǧǧa. Ihi tajmaɛt, akked lɛeqqal-nni, c'est extraordinaire. Ihi lukan akken ur d-nettaf ara tifrat, ad msenɣen lɣaci, ad msengaren. Ufan-d belli ma yella nettamen s Rebbi, win yettamnen s Rebbi, yella nnig ddiyanat. Xaṭer ayɣer? Mi ara testeqsiḍ kul ddin, ad k-inin yiwen n Rebbi i yellan, yiwen n Sidi Rebbi, yiwen n Rebbi. Donc, yiwen ur d-yenni ara belli, non, nekk sɛiɣ Rebbi-inu weḥd-i. Donc, Rebbi-agi d netta i d-iceyyɛen Sidna Musa, i d-iceyyɛen Sidna Ɛisa, i d-iceyyɛen Sidna Muḥemmed-agi aneggaru. Donc, amek i qqaren? Qqaren, ihi nekni, yegra-yaɣ-d d awal, nezmer ad d-nini d tagallit kan akka menwala. D winni i ɣ-d-yegran d jmaɛ liman. Nekni nettgalla kan akka, akken jmaɛ liman da yelzem, jmaɛ liman ar d-xedmeɣ aya d wiya. Et en fait, ma tkecmeḍ daxel n jmaɛ liman-agi, c'est au nom de toutes les croyances. Jemɛent-t-id. Ma ur t-id-jmiɛen ara kan, menwala kan akka, neɣ jemɛent-t-id kan akka, d awal, non? Axaṭer ttamnen s Rebbi. Nutni laman n Rebbi, ma ak-ini gar-ak d bab-ik, neɣ agad bab-ik, yeɣleb akk ddiyanat-nni. Ça, c'est extraordinaire. C'est extraordinaire. Amek i t-id-jemɛen, amek i réglen, pendant qu'en Occident, non, le chrétien, ilaq ad iḍeqqer le musulman ar lebḥer, neɣ le musulman ilaq ad ineɣ le chrétien, lḥaṣun. Donc, mi ara nwali tiktiwin yecban tigi, Deg ddunit n wass-agi, je dis bien deg ddunit n wass-agi, lukan on pouvait appliquer un principe yecban wagi, i yellan deg tjemmuyaɛ-nneɣ deg lqern wis 19, aṭas n talwit ara d-yeɣlin deg ddunit ass n wass-agi. Il suffit de croire en Dieu, puisque akk ddiyanat qqaren yiwen Ṛebbi kan i yellan. Donc, ihi amen s Ṛebbi-nni. Ṭṭer ma tettagadeḍ Ṛebbi, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ cceṛ i win akken ur nelli ara d ineslem, yella d ayahudi neɣ yella d amasiḥi. Neɣ amasiḥi-nni diɣ ad yexdem cceṛ i winna yellan d ineslem. Donc, atan nekni, amek i tt-fran deg lweqt-nni, meḥsub taqsiṭ-agi. Nefka-d irgazen meqqren, gar-asen nezmer ad d-nini, axaṭer d awal, d netta akk i d-yeggran deg temsalt-agi n ddin, d Ccix Ben Ɛebderreḥman Bunuḥ, win i d-ixelqen ṭṭariqa taṛeḥmanit. Lexwan yellan ar ass-agi, yettdekkiren i lmeytin-nneɣ, yettɛezziren deg lǧanazat, ttdekkiren, syin akk i d-ruḥen. U sɛan yiwet n tmedyazt talewlit, une poésie religieuse, win ay ikecmen s telqay daxel-is, fran-tt akk akken ma llan. Fran-tt akk akken ma llan, y compris tura mi ara yili lmegget deg taddart, ttaken ma fken lfatiḥa s teqbaylit. Lfatiḥa-nni ad tt-bdun deg bab lmegget, tawacult n lmegget, ad ṣebren, ad sfilten ad d-ires lehna, ad d-ires talwit akk gar, ma yeǧǧa-d igerdan lmegget-nni, neɣ tawacult, ad nuɣal ar twacult, la base. Mais mačči ḥaca tawacult-nni, mi ara ṣebbren akk tawacult-nni, ad sen-fken ddiɛaya lxir, deg taddart anwi i yellan? Zemren llan igujilen. Donc, ad ten-id-sseddun ass-nni, ad sen-fken ddiɛaya lxir. Mačči ḥala igujilen, llant tlawin akka diɣen yenḥafen, amek i sent-qqaren, ma d-tegrit weḥd-sent, tuǧǧal. Diɣen ad tent-ṣebbren, ad sent-fken afud ass-nni. Ixeddamen, win ara ixedmen, afellaḥ, ad s-fken diɣ lxir-is. Alamma d zziyar. Ɣadi nekk zemreɣ ad d-ruḥeɣ tura dagi, ssneɣ abɛaḍ, mačči d taddart-agi, mais ad ḥeḍreɣ i temḍelt. Donc, ttneḥsabeɣ gar zziyar-nni, ad sen-fken akk ddeɛwa lxir. Yeɛni, bac akka teẓrem belli ce n'est pas du fanatisme. C'est pas du fanatisme, c'est beaucoup plus de la bénédiction. Yeɛni, wehhun ar lxir. Ur k-yeqqar ara akin neɣ akka, non, yal yiwen yellan dinna d un acteur socio-politique neɣ socio-économique du village, ttaken-as lqima-ines, ad t-id-addren.